Joo. Kilitsisiniartunga una. Aap. Imaattumut. Makkorsiinnamut. Aap. Qaqugumiit angalaniarlutit? Imaattoq makkorsiinnaq nalunngisaratik kilitsitsinniariga. Aap. Nortoqittuninngaanniit. Aap. Taava billetsimik pisiniartunga. Nortoqittuninngaanniit Nuummut. Aap, qaqugumiit angalatinniarigit? Massakkut sukkanerpaaq. Aap. Atagu takussavara. Joo, ajunngilaq, utaqqivunga. Qaammat tulliani aatsaat inissaqarpoq. Qaammat tulliani? Ja. Tassa sukkanerpaartaarpaat. Imaattoq. Qanoq aamma. Aallaqqammerpoq ullut tamaasa aallartoqartarami. Soorlu Nortoqittuninngaanniit taava soorlu umiatsiaaqqamik aallaruni, taava umiatsiaaqqamik umiarsuariarluni, taava helikopteriarluni, taava timmisartumut. Nuummut, Nortoqittuninngaanniit. Aap, takussavara. Ja. Aqagu ataatsimik inissaqarpoq, sapinngippat. Qanormi Pingasut taanna arfineq-pingasut maanga Nuummut tikissaaq. Qaa taanna? Aap. Qanoq akeqarami, usi akeqarpa? 879 kroner. Kingulliit 79. Ingerlaannaq akilissavakka. Aap. Aap. Tassa pisiarissavara makkorsiinnaq taama ateqarpoq. Aap. Taava aqagu tassa tikissaaq. Ja. Qassinut? Pingasut taanna arfineq-pingasut tikissaaq. Ullaakkut. Ualikkut. Ualikkut, ualikkut. Ja, ualikkut. Ajunngilaq. Piareersalaariarlugu. Ja, utaqqissaanga, utaqqissaanga maani ingerlanavianngilanga. Utaqqilaaruk. Ja, utaqqivunga. Ja. Takanna. Ja, tassa taanna billettipajuk ilaa. Aap, 879 kroner. Ja. Katersinikuugama. 879. Ja. Asuluunniit 79-imik inunngorama. Torrak. Aa. Tikipallanniassasoq kinguaattoorneq ajorput, ilaa? Tassa. Qanoruna umiarsuaq, helikopteri, timmisartoq. Helikopteri. Aana helikoptereruni, taava timmisartorluni Nuummut tikissaaq. Ja, pingasut taanna arfineq-pingasut. 879. Ja. Asuluunniit 79-ipajuk. 3 kroner killipit? Tassa 700 sinnilaarpaa aajukkua. Tassami. Isikkoqapajaalu. Ilusissamik tigulerpaa tamakkutoorlugu. Aa. Uanga imaattunukarusuttaraluarama Danmarkimi. Kisianni ungasinneruvoq. Aammami sivisugami. Kaa umiarsuarluni ulloq qulingajassuit. 70. 870. 870. To, fire, seks, otte, ni. Naammaqqissaaq. Tusluu. Qujanarujussuaq. Illillu. Ila, halortissoqaaq makkorsiinnagu. Aap. Bye. Bye.